Undoqo ngeli lixa lobhubhane weCorona kukuqubisana nokwenyuka kwenani lokusweleka kwabantu okuquka nokungcwatyelwa endaweni enye kwamaxhoba e-COVID-19. Kumasipala ombaxa iNelson Mandela Bay yaseMpuma Koloni kuthe gqolo ukonyuka kwezinga lokosuleleka kwabantu ngesantya esiphezulu. Ukufika kwentsholongwane iCorona kutshintshe kakhulu indlela esizenza ngazo izinto, ingakumbi imingcwabo nemitshato. Kodwa luseninzi utshintsho zokwenziwa kwimingcwabo neendlela zokungcwaba abantu. Aphezulu amathuba okunqaba komhlaba wokungcwaba, njengoko lindekele ukuba inani labantu abaswelekayo ngenxa yentsholongwane linyuke kakhulu. Oomasipala balungiselela oku. Yabona kule nto ye-COVID-19 each and every day kuba khona ii-changes ngokwe-regulations esizifumanayo. Then everything that we are doing thina sifocusa kakhulu kwii-regulations. I-SA Cemeteries Association ithi ukwanda kwenani labantu abaswelekayo ngenxa lentsholongwane liza kubeka phantsi kuxinzelelo icandelo lokutshiswa kwemizimba, i-cremation ukutsho. I-cremation yeyona ndlela ebekwe phambili ukungcwaba abantu abanentsholongwane. Given the fact that resources may be strained as a result of lockdown and staff being allowed to come out to work. So we also propose the use of digging mass graves. Ukungcwaba abantu ngobuninzi asinto zibalula kumntu wonke. Amanye amaxesha iyanceda le ezinto zikarhulumente azithethayo kuba zibuyisela abantu bethu kwindlela enesidima eyayisenziwa ngookhokho bethu, kwaye futhi lungiselela nabo bangenamali. Dinglerato Fekisi kwiindaba ze-SABC eBhayi.